ថ្ងៃទី31ថ្ងៃទី32ដើម្បីទៀមទាអ្វីដែលអ្នកចង់បានមានពាក្យមួយឃ្លាដែលអាចនិយាយដើម្បីបណ្ដេញនៅគំនិតអវិជ្ជមានចេញពីរូបអ្នកគឺទៅឲ្យឆ្ងាយអាចមិនអាចថិតនៅជាមួយរូបខ្ញុំបានទេខ្ញុំមានតែវិញ្ញាណល្អខ្ញុំមានតែការល្អឥតខ្ចោះតែមួយគត់ស្ថិតនៅក្នុងដុំប្រឡងរបស់ខ្ញុំនេះជាពាក្យពិតដែលនិយាយចេញឥតខ្លាំងបន្លំ ថ្ងៃទី32ពេលអ្នកកើតមកភ្លាមអ្នកគឺជាដៃគូរបស់ចក្រវាឡដែលមិនបោះបង់អ្នកជារៀងរហូតពេញមួយជីវិតចក្រវាឡជាដៃគូរបស់អ្នកដែលមានទំនាក់ទំនងមិនគួរឲ្យជឿហើយមានមធ្យោបាយគ្រប់បែបយ៉ាងធ្វើរឿងនឹងអ្នកចង់បានវាមិនចេះរើអង្គថាមានអ្នកមានអាយុប៉ុន្មានមានរូបរាងដូចម្ដេចឬរស់នៅទីណាឡើយដៃគូមួយនេះគ្រាន់តែដឹងថាគ្មានរឿងអ្វីដែលវាមិនអាចធ្វើជូនអ្នកឡើយ តែអ្វីដែលអ្នកត្រូវធ្វើគឺដើរតាមច្បាប់ចក្រវាឡពេលដែលអ្នកមានសេចក្តីប្រាថ្នាអ្វីមួយសូមជឿជាក់ថាវាជារបស់អ្នកវានៅក្នុងដៃរបស់អ្នករួចទៅហើយសូមអានក្តីសុបិនជានិច្ចជាប្រចាំចិត្តកុំខ្វល់ទាំងមូលកុំពោះគោមម្ដងមួយៗយកមកជួយអ្នកហើយថ្ងៃទី31តើអ្នកដឹងទេថាប្រសិនបើជីវិតរបស់អ្នកគ្មានការប្រែប្រួលទេអ្នកនឹងមិនមែនដូចពេលនេះទេ សកលលោកកំពុងតែប្រែប្រួលកំពុងវិលគ្រប់ពេលវេលាពីព្រោះសកលលោកនេះបង្កើតឡើងដោយធម្មពលប្រសិនបើគ្មានធម្មពលឬកម្លាំងអ្វីម្យ៉ាងនោះទេជីវិតនិងសកលលោកទាំងមូលក៏នឹងត្រូវសាបសូន្យផងដែររីឯជីវិតរបស់យើងការគិតរបស់យើងក៏មានធម្មពលដូចគ្នាដែរហេតុដូច្នេះហើយយើងក៏ត្រូវបន្តផ្លាស់ប្តូរឥតឈប់ឈរផងដែរអ្នកមិនអាចបញ្ឈប់ចលនានិងការផ្លាស់ប្តូរជីវិតរបស់អ្នកនិងអ្វីដែលអ្នកចង់បាន គ្រប់ខណៈពេលគ្មានអ្វីនៅដដែលរហូតទេគឺគ្រាន់តែចិត្តសាមញ្ញរបស់អ្នកតាមមិនទាន់នៅការប្រែប្រួលរបស់ធម្មជាតិនេះហើយជាកាត់កំបាំងនៃច្បាប់សកលថ្ងៃទី31មានវត្ថុ3យ៉ាងដែលអាចនាំមកអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងដែលអ្នកប្រាថ្នាត្រូវប្រយ័ត្នគំនិតរបស់អ្នកត្រូវប្រយ័ត្នសម្ដីរបស់អ្នកត្រូវប្រយ័ត្នសកម្មភាពរបស់អ្នកថ្ងៃទី33 ការកាត់នាំឲ្យកើតជាសម្ដីពាក្យសម្ដីនាំឲ្យកើតជាទង្វើទង្វើនាំឲ្យកើតជាទម្រាប់ទម្រាប់នាំឲ្យកើតជាចរិតដូច្នេះចូលប្រយ័ត្នគំនិតនិងរបៀបដែលអ្នកគិតសូមឲ្យការគិតពោពេញទៅដោយសេចក្តីស្រឡាញ់សម្រាប់មនុស្សជាតិទាំងមូលព្រះពុទ្ធថ្ងៃទី36ច្បាប់នៃការស្រុកទីនេះមិនមានជាកម្មសិទ្ធិរបស់បុគ្គលណាម្នាក់ឡើយវាប្រតិបត្តិការប្រៀបដូចជាម៉ាស៊ីនថតចម្លងអីយ៉ាងចឹង ច្បាប់នេះកំពុងថតចម្លងនិងកត់ត្រាទុកនូវអ្វីៗដែលអ្នកកំពុងគិតនិងអារម្មណ៍ដែលអ្នកកំពុងមានគ្រប់ខណៈពេលហើយផ្ញើជូនអ្នកវិញនៅលទ្ធផលជាក់ស្ដែងមួយនោះគឺជីវិតរបស់អ្នកក្នុងពេលនេះដើម្បីផ្លាស់ប្ដូរពិភពខាងក្រៅខ្លួនអ្នកត្រូវផ្លាស់ប្ដូររបៀបដែលអ្នកគិតនិងអារម្មណ៍ដែលអ្នកមានជាប្រចាំនោះច្បាប់នៃការសុបទៀងនិងថតចម្លងជូនអ្នកនៅការផ្លាស់ប្ដូរជូនអ្នកវិញ ថ្ងៃទី31អ្នកត្រូវធ្វើការសម្រេចចិត្តថាតើចង់រស់នៅក្នុងទុក្ខវេទនាជាបន្តទៅទៀតឬចង់រស់នៅក្នុងសេចក្តីសុខមានតែអ្នកម្នាក់គត់ដែលត្រូវសម្រេចចិត្តជ្រើសរើសយកមួយណាប្រកបជាយើងជ្រើសរើសយកការរស់នៅក្នុងសេចក្តីសុខជាមិនខានសេចក្តីសុខគឺការហោះហើរអណ្ដែតតែលតោនៅក្បែរក្បែរខ្លួនអ្នករួមចាំអ្នកទទួលយកវាបោះហេតុនេះ ហើយអ្វីក៏អ្នកមិនព្រមផ្ដោតទៅលើតែរឿងល្អៗបែរជាចាប់អារម្មណ៍តែពីរឿងអាក្រក់ៗទៅវិញសូមប្រើចិត្តរបស់អ្នកថតចម្លងសេចក្តីសុខគ្រប់បែបយ៉ាងនឹងរឿងល្អៗមករូបអ្នកគ្រាន់តែអ្នកគិតដល់រឿងដែលមានសេចក្តីសុខនោះអ្នកក៏នឹងមានសេចក្តីសុខរួចស្រេចទៅហើយថ្ងៃទី31យើងទាំងអស់គ្នាមានសិទ្ធិជ្រើសរើសអ្វីដែលយើងចង់បានដោយសេរីដោយបរិបូរណ៍កម្លាំងសកលគឺស្ថិតនៅក្នុងដៃរបស់អ្នក ហើយអ្នកជាមនុស្សតែម្នាក់គត់ដែលត្រូវសម្រេចថាប្រើកម្លាំងនេះរាល់របៀបណាសម្រាប់ជីវិតខ្លួនឯងបើអ្នកត្រូវជ្រើសរើសយកជីវិតដែលមានសេចក្តីសុខថ្ងៃនេះឬចាំថ្ងៃក្រោយសូមរស់នៅដាក់ជាមួយសេចក្តីសុខនិងការពិតបច្ចុប្បន្ននោះអ្នកនឹងមានសេចក្តីសុខមួយកម្រិតសូមជ្រើសរើសយកដល់ខ្លួនអ្នកចុះថ្ងៃទី31ជារឿងដ៏សំខាន់ដែលអ្នកត្រូវដឹងគុណអ្វីៗគ្រប់យ៉ាងក្នុងជីវិតរបស់អ្នក មនុស្សជាច្រើនអ្នកផ្ដោតទៅលើតែអ្វីៗដែលគេចង់បានដោយភ្លេចដឹងគុណនូវអ្វីៗដែលគេមានបើគ្មានការរំលឹកគុណនោះទេ
nẹ mình ai xâm rạch bàn nào với vấy tam rời dạy bọc này ca sắp tiếng này lời vì bố nẹ mình bán bông phì nào cả đang còn tránh một rạng nhưng chẳng miễn này thả nẹ bán bông phì nào cả mình đang còn châu sẽ cảm khả năng ca rung lực cốn hai bà phê con này phép chư mình úc đọc bấy tật tù nào với đá nẹ chọn bàn ngay tì xài sập chạm không bị xài cứ chịu bà có đã ai chui nẹ ở bằng cả nơi rụp hiệp ở vậy đã nẹ trong bán các năng chất rồi bỏ nẹ bé đã nẹ mình chạy khẩu bị sái nụ nẹ nâng bắt đất rụp hiệp mê xịt đi bạc ná các năng chất rồi bỏ nẹ bé đã nẹ bắt đầu lưu chạy khẩu bị sái vì đã sẽ tệ nâng à rõm rồi bỏ nẹ hơi thua ở nẹ mình à rõm vứt chung miên khẩu luôn hơi xong lờ vì bắn tốt một nẹ nâng bằng cao ở mình thịt bì giáng cứ chật nâng à rõm đã thua cả bố bênh tận đòi cầm lắng nâng tháng một bộ bó đi bồ ngay tí sai sợ mùi Albert Einstein bán bạc thả bê vô lý cư chỉ cả bóc bằng chọn bê đà nẹ dù bạc bì bê vô lý nụ nẹ nâng đằng thả không nên bê vô lý tì nẹ ai khen thả ở quầy quầy đà nẹ chọn bán khổng phê nà cốt cư vì mình nợ tình rùi sát tờ hời dốt rụp hiệp nê sĩ kỳ bạc thả rộng bằng nẹ một sơ xê vì sáu mai bì vì nị yê bì vì một nụ nẹ nâng khen thả bắt chụp bằng nâng nhà nà cốt cư tay mùi nơi chất luôn bằng cài chỗ đường thẻ anh cốt cứ chỉ cả bật mũi và cả trên bị bắt chạy bọn thân ngay tí sai sắp tí không nên nô nào mà nẹ đại mình chật sắp ai chiếng mình lúc đại bàn thua ở chi vật nẹ ở tới miếng quần lưu một tí thân ngay tí sai sắp bầy chỉ riêng là thân ngay nẹ bán năng công phong tại bà ăn cầm băng nơi chi vật rồi bọn nẹ hơi có không nên phải trình lọc nào mũi đại nẹ mình bán bà bà viết một đài viên nôn dục chẳng rừng rào đại nẹ chọn bàn phóng nhưng mình chọn bàn phóng cục mình nuốt cục bật cả cục cả lại sạc đang một cục này cứ tăng rồi dạ cho bạn này cả sụp tí như anh thế ngay tí sai sụp buồn con đứt đồng bài thua ở dịch đẹp đặt thân á nên cái sụp mình khai chỉ cả vẫn cứ ca dụng lục hiệp nuốt một đã không chặt chia phần trăm đồng bài ở vì ông run chặt rồi bọn nè hai bên nuốt chặt rồi bọn nè con nuốt ông run sạc một hiệp rứ ông pơ rồi bọn nè chèn một bây chặt chiến đó thành hiệp bạn này riêng cái nên mình lại nên xin bạn lời cứ ví bà có chặt thua quần giang chú thua ở rụp hiệp nụ mình đồng nào cả rồi hốt bị rụp được chiếc xài phiệp dồn vì mình cả lòng bỏ bằng tình hỡi khi nông cá thua ở rụp hiệp này kể sụp bấn đồng nào cả rung rồi vừa không chết rồi hốt chú ở rụp hiệp nụ mình chắc lòng nào rồi hốt vì khi mình phải cất đo rừng với phần tiệp một thốt cực dàng lần lộ môn nâng trên chi rụp riêng nào khi nông bị phục hàng cá cứ vì sẵn nào khi nông chết rồi bỏ mình chiều mình sẵn thân ngay tí xa sụp rằm bé đàn nhẹ chập đào bằng cả rụp hiệp đào chết tần nào trên phía chất mình chất mùi ạc đọt lờ rừng tại mình cột. Các ăn đồ vật bạn này chỉ phải chắn thua áo chất rồi bọn nẹ mình thảo một bốn nâng cầm lăng bệnh bò rực bồ. Hờ dù dù tầng nẹ ạc đọt lờ rừng tràn giáng khổng bếp tầng mùi. Chốt sau mai thả chất rồi bọn nẹ cứ chỉ cài sụp bình đường. Hờ đã cọng bình đường bởi ạc tật đã công phục bằng chương đại sử mây. Khá nạp phê đàn nẹ căn cài sụp bình đường nên mình có một con lái một lột rõ đá. Mùi xung tục cọng một nẹ nâng khuyên thả rõ đá nâng trẻ nơi trong con lái đã bùn lưu chất một đòn. Vì có một khó khăn nền đài, rồi viên chất rộng bò nẹ nâng sợ khó lụng này. Chất rộng bò dương, bị rực đôi chì cài sụp bình lưu, rồi ai bình lưu bà tật, bị rực đôi chì cầm lắng, nơi chạc cờ vàng. Thân ngay tí sai sợ bà mùi, đồng bây án vọt câu cá, nơi phiếp át cầm bằng này. Sông nẹ rộng ở khơi chùm nơi phía xe, nơi chì vật rộng bò nẹ chùm môn sân. Nụ cứ phiếp khăn, rưu chùm nơi khăn, đa nẹ miếng tỏ khuôn. Su thả, ta khuôn ai bạn tỏ mốc cho anh này nhạt ôi rừng nốt đồng nạc cá giáo rung rùa vật nốt nốt rùa bỏ nhẹ đòi sắp tình nâng phiếp khăn nụ cho bạn tỏ bằng cơn phê con nơi chi vật rùa bỏ nhẹ tâm rùa dạ ca kịch nâng à rộng rùa bỏ nhẹ trong phù huyết chi bà chăm khăn nông chất mình xâm lý nâng phê con đàn nạc nạc xe mạng mật đòl xông ôi viết sắp tự tâm sẽ có này phê con này sẽ có này cứ chỉ xích đầy lọt cho nơi phê con khăn nông đồng nạp lời chất rùa bỏ nhẹ ngay tí xa sức phẩm phí nẹ trời chịu thả chất ác sụp tiền với cực bạc giang bàn rồi xin mà nẹ chọn sụp tiền bạc cho nẹ thấu bình chí mùi đã riêng rộp ông phí vật tội tương lai để nẹ chọn tình cho nẹ cú rụp hiệu vật tội tương lúc đặt nẹ chung với khu nẹ hai cực thả nẹ mình bí rụt tỏ hai khu nông phê nì sau mai thả nẹ bà chạy rùm lấy vật tội tương ổn lúc tôi khách mong lúc đã nẹ ăn đất sở lăng hai sau mai tầng mưa thả mà nụt tương ổn lúc nâng chia đông nạc ca này cho bọc sụp tín để sắp tâm lý cho bọc sạc có các bạc thân ai chạy đông lý ở quầy đời nạc miếng đón nét đầu tay đầu tiên mà cứ chia cầm lăng sụp tín đó bị xe bụng phốt sắp tâm tâm cho bọc sạc có thân ngay tí xe sắp rầm bầy khi mình tên sẽ kết đầy sọc
chỉ thọ mà đá cứ đưa xa tại ao vật miến nơi sẽ đi sờ lạnh không yên tay phim ngực chỉ thọ mà đá cứ đưa xa tại ao vật miến nơi buồn lư tay buồn nọ không yên tay phim cười cò chỉ thọ mà đá cứ đưa xa tại ao vật miến nơi phim sầm bù không yên tay sẽ đi tục chỉ thọ mà đá đưa xa ao vật miến nơi sẽ đi sụp các phim ao vật miến chỉ thọ mà đá cứ cắt lăng đưa xa phim ao vật miến nơi phim vật miến cái quay tiền này vì mình sắp đuổi ta hơi rung chấm tay dương luôn ai mừng cả vì chắc dục vì một tay đá nè chứ cho mọi người đã lõ chưa tiêm bùng phật đang được cực rụp tới tại đường thằng ngay thì sai sắp còn buồn có bùng non này chỉ vật cứ cả ập vật luôn ai các con ông pi cho mình lõ cho hết một luôn ai nè chỉ hết họ này dương cực nghĩa các một lời phán đây nè Oscar chín năm một quan trọng bay rồi hai sáu bốn đã chín năm một quan trọng buồn rồi ngay tì hà sập trong nay bên một plet kết âm pi quay để thòng chìp đầu ao nẹt chi riêng vật nhảy đâm bơi ao nẹt ai yêu riêng miên chi vật hai thòng chìp mình đã sống hot top snow một bình tì ní cứ chỉ cả ao đã bứt bạc cọt